Pamiarsa, pangupaya Pemkot Denpasar antuk digelisang pamargin program vaksinasi anak mayusa 6 kantos 11 warsa kasumakedang pisan. Kantos mangkin indik capaian vaksinasi anak sampun mamargi 34,36 utawi langkungan 21.000 diri anak. Tios pemerintah kota, wénten taler panyarengan instansi lianan antuk ngulengang anak alit mangda digelis molihang vaksinasi, sakadi sané kalaksanayang olih BIN ring makatah SD swasta. Malarapan pamargin vaksinasi sané katujuang ring sekolah-sekolah, paiketan dané maosang sayan sayaga pisan antuk ngamargiang pembelajaran tatap muka utawi PTM, sané karencanayang pacang kalaksanayang ring warsa 2022 sané jagi rauh. Kepala BIN Daerah Bali, Brigjen Pol Hadi Purnomo maosang, saking anceng sané kaduénang BIN Bali, kasiagayang langkungan 13.000 dosis, tur sampun mamargi ring langkungan 12.000 diri, wilangan inucap 95% saking anceng, wantah muatang malih 1.300 diri antuk muputang anceng sané sampun katetapang. Asapunika taler, Jubir Satgas Penanganan COVID-19 Denpasar, Déwa Gedé Rai maosang, vaksinasi ring Denpasar rauh mangkin sampun kantos langkungan 800 diri, utawi 147,9% saking anceng herd immunity inggih punika 70%. Selanturnyané ring dosis kaping kalih kantos langkungan 700.000 diri utawi 130,5%. Raris antuk dosis kaping tiga, kantos langkungan 14.000 diri utawi 120,9%. Wilangan kumulatif petugas medis miwah non medis sané sampun polih dosis kapertama, wénten langkungan 19.000 diri. Dosis kaping kalih langkungan 19.000 diri, miwah dosis kaping tiga wénten langkungan 14.000 diri. Wilangan kumulatif krama werda sané sampun polih dosis kapertama wénten langkungan 50.000 diri, miwah dosis kaping kalih wénten langkungan 40.000 diri. Raris ring pelayanan publik dosis kapertama miwah dosis kaping kalih soang-soang langkungan 200.000 diri. Dadosnyané wilangan kumulatif kategori umum miwah rentan, ring dosis kapertama langkungan 4.000 diri, miwah dosis kaping kalih langkungan 300.000 diri. Selanturnyané kumulatif remaja dosis kapertama miwah dosis kaping kalih soang-soang antuk langkungan 80.000 diri. Majeng anak sané mayusa 6 kantos 11 warsa, ring dosis kapertama kantos 21.000 diri. Déwa Rai ngajantenang capaian vaksinasi anak sida puput anut anceng sané sampun katetapang sadurungnyané. Santukan pola sané kanggén langsung ngulengang sekolah-sekolah, tios punika 40 fasilitas kesehatan taler nrima ayahan vaksinasi anak. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.